अक्रमादिक्रमातिपाति बालो रंगले दिक्रमाले सर्तुवे लोवे से नावा वंदवा टुने In the context of our leaving from traditional village to the city has created many consequences, such as losing many cultural values with very little gain. In the controversy of fully imbibing the Western culture held by our both hands with no trace of such warning, the concept of our own medium gradually went down the drain. The indigenous villager who goes into the deepest of the forest in search of the nectar of the bamara fetch a refined research which had been kept in their fireplace of ahead for a long and also a deer skin which can be used as a home utensil and leave their homestead before the cock crows at early dawn. The concept of bamara capilla or the project of taking honey from their combs in their natural enrollment is a most dangerous act as far as their normal livelihood is concerned. The villagers who leave the tree which sustained them in various ways, it is a very sanctified situation. The villagers now are bent on making strong lives of forest creepers left by the villagers are used as strong strings to be made into some sort of ladder. අපි ඉතින් කැලේ මේ බඹර හරියන කාලෙට මල් පිපිලා මේ වගේ පතිලි හදාගෙන ඉතින් කැලේ යනවා දැන් මේ ඇවිදින්න ඒ ගියාම මේ බඹර හම්බ වෙනවා මේ හම්බ වෙනවා හම්බ වුණාන් පස්සේ මේ අවශ්‍ය වෙන්නේ ඉතින් මැලයක් ගහලා දවල් හම්බුනොත් මලයක් ගහලා වුණා දවල්ට මේ අපි පිරිසිදු වෙලා යොත් වල හරි ගස්සාගෙන ගහ බඳලා වෙලා ගහේ නැගලා වෙලා මේ කපල ජීවිත බහිනවා ඉතින් එහෙම කරගෙන තමයි අපි මේ කැකලේ ඇවිදිනකොට ඇවිදින්නේ මේ හම්බුනොත් මේ විදිහයි දැන් ගල කැහෙම වුණා නම් මේ වැල් දෙකක් දාලා උන්තිලා බඳිනවා බඳලා වෙලා ඒකේ බැහැලා තමයි බබල කපන්නේ මේ බබල කපන්න යනකොට යන එක්කෙනා හෝ දෙන්නා හෝ දෙන්නා දෙහි කහ ඉවම අරගෙන ගිහිල්ලා හොඳට පුච්චලා පිරිසිදු වෙලා සෝදලා අඟපත පිරිසිදු කරගෙන ගහ හරෝ ගහත හෝ ගල ළඟට හෝ ඉහෙලා පිරිසිදු කරගෙන තමයි අපි ගහට ගොඩ වෙන්නේ එහෙම නැතුනොත් ඉතින් අපිට කරදර ඇති වෙන්න ඉඩ තියෙනවා ඒවා වැලකෙන නිසා තමයි අර විදිහට කරගෙන The unsophisticated villager who purifies himself of burnt lime fruit and saffron has his total belief that apart from the intrinsic properties of these components that his belief in extra world things are foremost thus this villager who has showered this saffron mixed water to the tree and to stone appeals to the bamara to vacate their habitat ennan gi annan kalu koto bandanna liwal kapan ngara pote bandanse ale andannan tava tava rongganda pala Thank you.
Prior to partaking the first meal, the villagers normally offer a portion of honey to gods in protecting their humble village lifestyle. Gurunde ka gurunde ka gurumangara amin ka galava bhajana amin ka nalava bhajana amin ka atma ye bhajana amin ka vade bhajana amin ka atmangara amin ka asdat dat varandat kurdat vineta adino kumanika dor kalu bandar deyan wahanse ta ye mulliye de tanyalu salu kudak padeno abande yo gala එලට ගලට ආරක් ගත්තා වූ දෙවියන් වහන්සේලාට මේ මුල්ලිය ලේ පැණි අලුත් සාල් ඔප්පු දක්වා දෙනවා ලබන් දෙයෝ ගාලා යමලාවේ අලුත් දෙයියා වඳුරන් මුල්ලිය ලේ පැණි අලුත් සාල් ඔප්පු දක්වා දෙනවා සුභාගන් දෙයෝ සුභාගන් කතරගම් කන්ද ස්වාමීන් වහන්සේට මුල්ලිය ලේ පැණි අලුත් සාල් ඔප්පු දක්වා දෙනවා සුභාගන් දෙයෝ සුභාගන් අන් සඳහන් වුණු දෙවියන් වහන්සේලාට අන්න සඳහන් වුණු දෙවියන් වහන්සේලාට මේ මුල්ලියලේ පණි අනුස්සාලෝ දක්වා දෙනවා සබගන්නෝ යමලා ගහේ නැටි ගානේ කොළ ගානේ තුඩු ගානේ වසනා දෙවියෝ The villager who wishes to be free from troubles does not want to talk out of form comes to know of the comb of honey only by hearsay අබ්බද පුහුලදා अबे अक्रमा अधिक्रमा तिपाती बालो रंगले अधिक्रमाले सर्तुवे मुसावादुराओ बगले लोवे से नावा वंदवतुने पुर बाले अपित यमाओ बलन बदो रंगले यदि रेलवत करो ganalatu danda vani totilla totilla bandata ad kot karo kavilla madugam hele bala tot mehe atma sadango nae ditunaliye medukin pana annaye antavate sudu mara balo pipila sadakara banguru e vaga anala itipari samatamo vedala annam bamuru dukmasi vile kiyala lam pele lae sangatu pipenle polo pele lai bimmalo pipenne dolodukmela lai darwanno wadanne sewammat ayappo baninne